Ayan guys, kusog kayong ulan din sa Hingo guys. Nabasa si ma'am. Natungnan ni ma'am. Basa kayo. Ayan guys. Kusog kayong ulan din sa Hingo Market. Ayan guys, so motor na to bike guys, basa na kayo. Okay na lang guys. Kusog kayo ang ulan guys, kusog kayo. Ayan guys, so ayan guys, thank you so much guys, thank you and bye bye basa kaya pa motor guys.